teeme seda siin praegu, aha, just kohe praegu. Ma tean, et sul on partner, aga partner kaart on aegunud. Nool tabas südant, oi, ma päriselt ei siltinud. Ta tegi ja siis ta küsis fänni pilti. Ja ma pean tõdema, uni oli päris hea. Minu nimi on Maria Rannaväli, ma olen 20-aastane, sügisel saan 21. Õpin teist aastat, nüüd lõpetan teist aastat BFM-is ajakirjanduse erialal ja juba 8. või 9. aastat, ma päris täpselt ei oska öelda, tegelen sotsiaalmeedias sisuloomega. Käes on suvevaheaeg ja mul on lõpuks ometi rohkem aega, nii et täna hommikul ärkasin ma üles ja läksin jooksma. Kas sa pead ennast kuulsaks? Mul on natuke naljakas sellele küsimusele vastata, sest ma arvan, et kui ma ütlen ei, siis inimesed vaatavad mind imelikult, aga ma ise igapäevaselt endast niimoodi küll ei mõtle. Kuulus definitsioon on see, et keegi tunneb sind ära ja inimesed teavad sind, nii et jah, selle poole pealt ma olen kuulus, aga mitte väga kuulus, et ei anna võrreldagi mingi Anu Saaginiga, et Eestis on ikka need väga kuulsad inimesed ka. Aga jah, inimesed tunnevad mind ära, pilte tehakse palju koolis, väiksed tüdrukud on elevil, ja sosistamist on ka palju, et kuskile lähen. Nii et jah, ikka tuntakse ära igal pool. Ma mõtlen, kas avalikkuse all olemine on mind kuidagi muutnud? Ei, ma ei usu. Ma olen täpselt selline, nagu ma muidu ka oleksin. Lihtsalt peab teatud asjadega arvestama. Ma saan lihtsalt olla mina ise ja see ongi nagu minu trump, et ma ei pea nagu mõtlema, et mida ma täna teen. Lihtsalt. Kui lihtne on sinu arvates Eestis kuulsaks saada? Niivõrd kuivõrd. Oleneb, mis valdkond ja oleneb, mis sinu jaoks tähendab kuulus olemine. Ma arvan, kui sinu ainus eesmärk on saada kuulsaks, siis sul on kõige ergem kuskil rannamajasse minna ja nagu seal olla, et see, ma ei tea, sa võite rannamaja osalistelt küsida, kui raske see või kui kerge see on. Aga jah, ma ütleksin, et oleneb valdkonnast, et meelelahutusvaldkonnas kindlasti neid inimesi ja tegelikult ka sotsiaalmeedia valdkonnas tegijaid on juba tegelikult hästi palju. Ehk sa pead tõesti nagu väga tugevalt mingit oma joont ajama, et sa kuidagi ka silma paistaksid. Mul ei tulnud nagu kuulsus kohe, ma ikkagi tegin mingi 2 videot enne seda, mis kõlab nagu vähe ikkagi, aga sellest, et ma tegin ka niimoodi, et mul ei olnud vaatamisi, aga mul tuli ikka kähku, ütleme. Aga mõnel ma ikka paljud tegelikult teevad igapäevaselt, sest neid sa ei näegi. Vot see siin on fucking kuritegu! Mine kui 11 putsidest hakkab. Ostama oma lunchi Mimmu Queeni. Lunchi. Randeliga. Pigem nagu joogi. Drinks. Pesi siuke. Pesi. Vaarkama. Mis oli su viral moment? Minul pole olnud viral momentit isiklikult. Ma üldse see ennast häirib väga see ütlemine, et oh my god, TikToki kuulsud, Mimmu Queen, TikToki kuulsud. Sellepärast tegelikult ma lihtsalt Randel. See on armas, sa oled humble diva. Jah, ma ütleks küll. Ütle veel midagi ilusat mu kohta. See on nii väga sobib, sest see on maraktroheline. Hurmur. Igatahes, next question. Kas sa tunned, et sul on nagu online persona ka või oled sa 100% ise? Nagu see, mis sa netis näed, on ka ikkagi mina. Aga see on mingitel väga kindlatel sellistel... Ma ei taha öelda maaniline, sest ma pole käinud kunagi psühholoogi juures. Ma pole midagi välja kirjutanud. Kuigi peaks, sest ma tean, et midagi siin on nii. Aga ma ei taha kutsuda seda maaniaks. Aga mul on mingid sellist hood, ütlema. Sellised, kus ma muutun hästi ülemeelikuks või mingi olen üleväsinud või mingi sellist asjad. Jah, muutun väga hyperiks. Ja... nagu siis tuleb mingi kõige haigemaid asju mu suust välja või siis see ongi nagu, ma ei ole mitte kunagi või väga harva olen postitanud sellele kõige tavalisema igapäevase Randelina videosi, sest mul tekib see tuju videosi teha siis, kui ma olen see Randel. Ma mäletan oma isaga ka, me lugesime
vihakommentaarides mulle jääda tuli, mis mingi surmaähvardus, et see on tavaline. Aga mulle ja mu isale meeldis nagu see, kui nad panid natuke vürtsi ka oma ütlustesse. Nii et mu isa lemmik oli vist gei-idu, sest ta mõtles hästi kaua lihtsalt. Muidu oli lihtsalt mingi pede, homo, sitane pederast, mingi sellised asjad. Aga mu isale jäi see gei-idu külge. Ja siis ta nagu mingi kuulis seda, hakkas naerma ja siis kirjutas paar päeva hiljem, et aga kas see gei-idu tähendab siis, et sa oled nagu algne gei või? Või et mida see idu seal tähendab? Ja siis mulle sellest sama video lugemisest meeldis sitane pederast, pane endale porgand putsi ja poo ennast üles, siis on sinusugustel hea vaadata. Ja see... Aitäh teile neiud! Igatahes, Nullitööd ma päris hirmus. ei suuda imagine, kas see on poisid või tüdrukud või poiss-tüdruk, nagu ma olen nii lost. Äkki nad on mingi imelikud. Ja me kardame väga. Äkki nad hakkavad mingi imelikku juttu ajama ja... Me oleme valmis ära jooksma. Issand, ma mingid tüdrukud tulevad kaamerat. Kas need on nemad või? Mulle tundub räigelt, et need on mingisugust nagu teismelised poisid. Rasab Pusnav on nagu. Ma ei tea, kas nad üldse on juba siin. No kuidas nad liiguvad palt? Muidugi krabavad. Filmitegijad out! Kas sa panid filmi? Jaa. Kom saame just reviiri. Tere, Issand, ma sa oled seal see... Jaa, olen küll. Kust? Oh my god, ma käisin neid vaatamas laadal. Jaa, oota Jaa! Jaa, ma mäletan seda. Oh, issand jumal. Tere! Tere. Sätige ennast mugavalt. Säti ennast mugavalt. Minu meelest see on nagu auasi, et näete barbecakes nagu, come on. Jaa, aga siis kui ma lähen... Nagu meil on mingid sellised postitused, kus mingi situsin veerid vaata. Ma tahaks tööle saada tulevikus. Ja sa lähed tööintervjuulis, nad full upivad sulle selle, et... See on veits. Aga okei, ma olen... Ja kus see idee tuli teha Kus see idee barbecakes? tuli? Ma ei tea, nagu... Tegelikult see oli see, et põhimõtteliselt me nagu kirjutasime mingite Eesti meemilehtede postitust alla mingid kommentaare. Ja siis me saime nagu sitaks laike. Ma mõtlesin, et okei, meil on nii palju häid ideid, siis hakkame ise tootma. Ja siis me tootsime ise. Siis mõtlesin, et paneme oma jõud kokku. Jaa. Tõesti omamoodi pranksterid. Jaa. Väike ninna pranksterid. Pranksterid, jah? Jah. Ja me oleme suht pranksterid teinud. Tegelikult jah, see oli fair. Kas te mõtlete ise oma neid meeme välja? Jaa, ei mõtleme küll jah. Meil on vahepeal inspo mingitest, me nagu ei pea peitma siis, aga meil on vahepeal inspo mingitest ingliskeelsetest meemidest, mis me näeme ikkagi. Aga enamalt, nagu vahepeal on mingid dementsed ideed ka lihtsalt, nagu sorry, seda kui ma panen reaalselt selle postitus, et ma mingi situsin vered, siis ma ei näinud seda mingi inglise keelest, see oli lihtsalt dements. See tuli nagu päris halvasti. Seda said on the moment, tuli lihtsalt suke idee. Aga mida Koit Toome TFN-i postitustega teeb? Mees, räägi. Koit Toome on mind Instagramis ära blokkinud. Ma mõtlesin, et Koit Toomel ei olnud Instagrami. Aga siis ma sain aru, et nagu kõik teised näevad, aga mina ei näe, sest ma olen blokki saanud talt. See on jumal. 3 weeks later. Mingi tallis. Oot. Panen selle story'sse. Sobib või? Miks ei postitud ennast? Tahad, ma panen postitada? Postite ikka, kuule. Ma võin enda story'sse panna seda hommikul lappiks. Sa pidid blokkima oma identiteeti. L-koht. Olemas. Tervitused, Cobra Roderick siin ning täna ma räägin 3 pick-up lainist, mis saab sulle garanteeritult igakuise naise. Esimene, kas sa oled Põltsamaa, sest sa oled nii ehtne ja hea? Nagu ema ja poeg. Nagu ema ja poeg. Ma mõnes ei pea hoolitsema.
tervitused, Broderick siin ning kes mina olen? Mina olen mitu asja. Olgu see suunamudija, Instagrammer või inimene, kes tahab elada oma elu. Aga üks asi on kindel, mina olen inimene, kes elab ning vot see on see, mis loeb. Tööjaotus on tavaliselt niimoodi, et mina, eks ju, loomulikult olen see nägu, see, kes on nendel videotel, eks ju, ning tagaplaanis on tavaliselt niimoodi, et Max, põhimanager, tema tavaliselt tegeleb sotsiaalmeediatega, eks ju, vaatab üle, kirjutab inimestele, kui just mina ei jõua vaadata, ning siis on ka olemas Iron, kes tavaliselt tegeleb editoriaaliga, eks ju, et vaatab need videod üle, eks ju, teeb need korralikult ära, vahel teeb ka Max, eks ju, aga minul ei ole näiteks selles mitte mingit rolli. Kas ma olen Cobra oma tavaelus selles suhtes vahel ikka, eks ju, tavaliselt siis, kui ma just hakkangi mingit pointi edastama pikalt või mingit mõtet, aga on ka muud juhul erinevusi ja sarnasusi. Kas sa tunned, et inimeste suhtumine seoses on muutunud? Loomulikult selles suhtes, et kuidas aeg edasi näeb vanasti, ma ütleks, ma olin ikka üpriski sarnane sellele, kes ma enne olin. Et ikka, nagu paljud võivad öelda, tüütu teatud mõttes, et alati oli midagi öelda ning see ei ole muutunud nüüd ka. Et kuigi vanasti paljud arvestas seda kui lihtsalt niimoodi tüütu asi, nüüd ma olen suutnud seda enda kasuks luua, nii öelda. Ning tänu sellele ka paljud nüüd ka positiivselt reageerivad minule, kes võib-olla enne nii ei teinud. Näiteks vanad klassikaaslased osad ning üleüldse kõik inimesed mu ümber. Konkreetselt ma palka ei maksa, aga kõik raha, mis tuleb meile kõigile kolmele, sõltub sellest, et mida me teeme, et see konto teeniks raha konkreetselt. Et enda taskus ma midagi välja ei maksa, kui just ise endale. Kas tõesti siuke nurk? Kas sa ütlesid teie siukse nurga öelda? See kaamera parem peab... Normaalne nurk. Jah, sest see kaamera peab ka midagi salvestama. Vaata, kui sa saad. Nii, 3, 2, 1. Tervist, Broderick siin. Stopp uuesti. Tervitused. Aeg on muutunud, okei. Ei ole, sa ei muutu. Esimene lause ei muutu. Kuule, mäletan, mis esimesel videol ma ütlesin... No, see oli perses. Aeg on muutu. Okei. Nii, 3, 2, 1. Tervitused, Broderick siin. TikTokis saad panna palju äkki. Kuidas sa iseloomustaksid 3 sõnaga nii-öelda Eesti noortekultuuri? Avatud, autentne ja kirju. Ma ei oska öelda, see on üks miinus, millele ma nagu... Kaootiline. Vihkav. Ja ma ütleks isegi väga mustvalge. Ma tean, me lugesime seda küsimust, nagu kumbki väga ei saanud aru sellest. Loov, aktiivne ja debiilne.